Tha sinn glè fhaisg air a chèile, nì sinn rud sam bith dha chèile. Uaireannan ann, bidh mise ceart, uaireannan ann, bidh esan ceart, so. Me and you shooting our love from here. 'S ann leam a tha e far a. Ready to wash in the waves. The sunrise seems we're still in the sea, still tidal wave. Take shelter in the water, air into my lungs. Good morning, Angus guys. No, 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 Angus is not in at the moment in the office. He's out on site. Can I take a message for him? Is mise Chrissy NicDhòmhnaill, tha mi ag obair an seo aig Angus Mackay and Sons Limited. 'S e Angus Mackay m' athair. Thòisich e an companaidh seo 1972. So tha sin, tha an companaidh seo air a bhith a' dol bho chionn 44 bliadhna. Nuair a thòisich e an toiseach, bhithinn ga chuideachadh a' dèanamh obair pàipeir, ach cha robh an teicneòlas againn an uair sin, cha robh computeran ann. So bha a h-uile càil ga dhèanamh le peann is pàipear. Ach tha sin a-nis air a thighinn air adhart, tha computer againn, so tha mi a' dèanamh na invoices agus estimates, bidh sinn a' cur a-mach litrichean do dhaoine. Rud sam bith a tha ri dhèanamh san oifis, feumaidh sinn a-nis, mar a tha an obair air a dhol, method statements, risk assessments, tòrr dhen sin a dhèanamh mus tòisich na balaich ag obair. What we have here, all I need is in front of me, you, my dear. Bràthair an-diugh cuidh, às bith an-diugh, agus nan robh aithne againn air. Mise b' òige a bha san teaghlach. Och, uill, dh'fhalbh a h-uile duine, cha robh duine air fhàgail ach mi fhìn. Dh'fhalbh iad, uill, an cogadh an uair sin. 'S ann gu treubh muinntir a bha, mus do dh'fhalbh e. An uair sin. Tha fhios agam gun an Lunnainn faisg air a-nist, 's ann treubh a bha san arm cuideachd. 'S ann Lunnainn faisg air a-nist, first time, no. 'S e làraidh, biast de làraidh, làraidh mòr a bh' aig an arm an uair sin. 'S chaidh a chur air falbh dhan a' Middle East, Benghazi, Tobruk, Palestine. Treubh air ais na làraidhean a bha seo. So an sin, uill, an sin, sin gun sguir an cogadh. No gun robh iad demobbed. Dh'fhaodadh tu fhàgail an uair sin. Ach nam fàgadh tu air an sin, bhiodh breith ort, 's e, tha thu a' falbh dhan arm, no dhan an seirbheis sin. It was a hard time, bha sinn òg. Rugadh m' athair ann an Tolastadh, ann an 1929. Thòisich e, bha e ag obair an toiseach còmhla ri companaidh eile, bha companaidh anns an eilean fhèin, agus an uair sin rinn e an àrd-inntinn gun robh e a' dol a thòiseachadh air a cheann fhèin. So rinn e sin, agus thòisich e le aon duine le aon inneal, digger, 's e Massey Ferguson a bh' aige an uair sin. Morrisett Tractors a bha a' ruith an tractar an uair sin. Salesman an sin bha Alistair Hunter, 's bha e glè mhath, bhiodh iad ag obair còmhla ri chèile, 's bhiodh e a' ceannach na h-innealan bhuaithesan. We've gotta keep this dream alive. We've gotta keep this dream alive. We've gotta keep this dream alive. Oh, you and me. Mise Aonghas, agus tha mi ag obair, 's ann leam a tha am farm, agus tha mi ag obair le digger mar as trice, ach cuiridh mi mo làmh air, nì mi rud sam bith a thuilleadh an obair a tha sinn a' dèanamh. And me. You and me, we would lay in the moonlight. Mise Calum, Agus tha mise dìreach a' leabaidheadh, bidh mi a' dràibheadh làraidh, dumpers, rollers, mar sin fhèin, cuiridh mi mo làmh ri, nì mi rud sam bith cuideachd. Tha sinn a' faighinn air adhart, nì mi glè mhath còmhla. Dìreach mar corra-àm, bidh, cha bhi sinn a' faicinn sùil gu sùil, mar a chanas sinn, ach nì mi, tha sinn a' faighinn air adhart math dha-rìribh. Nuair a bha sinn ag èirigh an-àird às an dachaigh, bha mo mhàthair 's m' athair, agus bha mo sheanmhair ann cuideachd, agus bha còignear againne, so bha an-còmhnaidh tòrr às an taigh. A h-uile latha, bha ochdnar againn ag èirigh an-àird às an taigh sin. Agus dh'fhàg sin sinn gun robh sinn faisg air a chèile, is bhiodh sinn a' dèanamh rudan còmhla ri chèile. Far an robh sinn ag èirigh an-àird, bha sinn gu math faisg, agus mar sin, tha e cudromach dhuinne gun e an teaghlach a tha ag obair agus a' ruith an obair. Tha sinn glè faisg air a chèile, nì sinn rud sam bith dha chèile. Tha e gu math furasta a bhith ag obair còmhla ri mo bhràthair. 'S e boss math a th' ann. Agus chan eil càil a dh'eagal ormsa càil a ràdh ris no càil a dhèanamh còmhla ris. Bha mi ag obair anns a' Woolworths o 19 bliadhna gun a dhùin e. So dhùin e, tha 7 bliadhna bhon uair a chaidh bho dhùin Woolworths. Agus an aon latha a dhùin Woolworths, sin an latha a bhàsaich m' athair. Thòisich mise an uair sin ag obair còmhla ri Aonghas Beag, mo bhràthair, anns an oifis ga chuideachadh. Bha mi gu math ceangail às. Bha mi gu math ceangail às an latha sin. Agus ach tha mi toilichte an-diugh gu bheil mi seo, gu bheil mi a' cuideachadh Aonghas Beag, companaidh Hodder Third. Ò, duine laghach. Duine laghach dha-rìribh, duine. Duine onarach. Yeah. Duine ceart, duine straight. Cha ghabh e nonsense sam bith bho dhuine. Och, bha sinn dlùth. Bha sinn faisg air a chèile, 's gu h-àraid anns na bliadhnaichean mu dheireadh. Ò, mhissich mise Aonghas, mo bhràthair, mhissich mi e.